frais l'oiseau qu'emportait, au hasard, la tempête, loin des tièdes climats. Lorsque mon aile était affaiblie toute prête, j'aperçus un trois-mâts. Invigoré et fort, je m'élance, je vole au vergue du vaisseau. Et j'y dors, comme si de la forêt créole, c'était un arbrisseau. Le navire grondant en 30 jours arrive, m'emportant endormi. Je m'éveille. Ô bonheur, c'est le ciel, c'est la rive, le port d'un peuple ami. Et tout émerveillé de ce lointain voyage, abreuvé d'un air pur, d'une aile indépendante au-dessus du nuage, je me perds dans l'azur. Dans l'espace sans fin, comme dans mon domaine, libre d'un long repos, de l'un à l'autre bout du ciel je me promène et plane sur les flots. Et puis je redescends de l'abîme des nues, sur de riants coteaux, mêlant un cri sauvage à des voix inconnues, d'harmonieux oiseaux. Et de bonheur ému, sur la rive étrangère, oublieux exilé, loin des baillons aimés de ma belle pinière, je semblais consolé. Et tout me souriait, je me sentais à l'aise, hôte d'un nouveau sol, quand soudain, à mes yeux apparaît de mélèze, le lointain parasol. Je tressaille, étendant mes deux ailes rapides, d'extase transportée, je vole au dôme vert de l'arbre des Florides, du bayou liberté. Et j'aspire, enivré, son parfum de résine, haletant et perdu, son feuillage aimé qui mollement s'incline, je reste suspendu. Il me semble revoir ma belle Louisiane, bercée d'un songe vain, je crois dormir encore sur la verte liane, à l'ombre du ravin. Et puis, mon front retombe avec mélancolie, comme un roseau mouvant, comme une fleur des bois qui se penche, qui plie sous la laine du vent. Et je rêve attristé, plus rien ne me console. Mélancolique oiseau, je semble au pied de l'arbre où mourant je m'isole, implorer un tombeau.